Meghalaya Deputy Chief Minister Prestone Tynsong has invited the banned outfit HNLC to discuss the Them Metor issue following their claim of responsibility for an IED blast on March 9. The HNLC has also given a 30-day ultimatum to the government, asking residents of Harijan Colony to evacuate. Deputy CM Tynsong stated that the government has been taking necessary steps on this matter for the past 3 to 4 years. That statement made by the HNLC, I have nothing to comment, I have nothing to say. You knew it well. I think not less than 3 to 4 years now. This issue is still under the serious consideration of the government. And not only that, we are pushing hard to reach to the final conclusion as far as this issue is concerned. And you knew it also well that we had so many meetings, a series of meetings with the Harijan committee from there. Na·ara chu·gimik an·seng baljokna sikama ma bang·gijasan? Chu·gimik da·nang. Indakode koros ka·mitingo maina chu·gimikko nijaenga, Plus F marka donggipako? Plus F? Salantio, an·chingni cha·anirango be·ena namgnirangkode bang·akon watchanga, jean an·chingni bimang, gisik, poraiani, nambate dakani, man·dapani aro gimikkon neng·nikata. Nang·koban. Indakpile anga cha·unan ma chu·ongjak? Oe, chu·gimik nanganirang. Uni gimin na·a atta, merong, kari, to aro dutrangko koros ka·engon Plus F marka donggipakosa nibo. Maina uno iron aro vitamin-rangko nangani kri on·a. Song·e chane cha·oba, mikronchinioba aro cha·toanioba maming dingtanganiko uijawa. Dingtang rikaniko uijaora mainasa brinskaengjok. Indiba mingsao bilongen dingtang rikani donga. An·chingni an·seng baljokanio. Nambata cha·ani ringanichi, nambate janggi tangani. Plus F marka donggipa cha·anirangko da·aloni jakkalbo.